Таңғажайып шығыс Қазақстан көрікті Қытай. Өскеменде осындай атаумен бір ай бойы мәдени туристік көрме өтеді. Шара аясында қытайлық туроператорлар шығыстың шырайлы табиғатымен танысып, туристік салада қазақстандық әріптестерімен тікелей байланыс орнатады. Ал облыстық сәулет этнографиялық музейінде қос елдің өнері мен мәдениетін паш ететін арнайы көрме ұйымдастырылады. Қазақстан мен Қытайдағы туристік компания өкілдері бірнеше бағытта бірлесіп жұмыс істеуге ниетті. Шығыс Қазақстанда экологиялық, емдік сауықтыру, таушаңғы, техно және жағажай туризмі жақсы дамыған. Біздің табиғатты тамашалағысы келеді. Біздің бүгінгі шарамыз тек Қытай туристерін бізге шақыру. Біздің басты мақсатымыз болып отыр. Ішкі туристер Қытайдағы өзінің тур объектілерін көреді. Қытайдағы сонымен қоса сол тур пакетке біздің тур объектілер кіретін болады. Комбинированный тур маршруттар жасау қарастырудамыз. Қытайдың әртүрлі провинциясынан және Қазақстаннан фото өнермен айналысатын адамдарды жинағымыз келеді. Сосын олар түсірген әдемі суреттерді бүкіл Қытайға көрсетсе. Осылай шығыс өңірдің табиғаты өте керемет екенін барлығына жарнамалаймыз.